Mune. So. Angenda go. Mune. Mawa angenda go. Mune. So. Mune. Mawa haravuga byinshi cyane kwa muganga naraye nasinziriye umwana yarayakanura yarayarandira kijoro ryose tora umujyane kwa muganga none ndakubaza urabona ko ndiko ndakora akazi ngaha ndiko ndatutura ibitoki none aha ndi ngaha ndiko ndakorera amahera nta kuntu woreka umwana ejo twazomujana kwa muganga rindira ukazabona umwana wanje aragize n'ikibazo na gitoyi ubage wifasha wiyimbira ico uzoshobora kujama umwana wanje kwa muganga uzi yuko amahera ndayamana amahera naje ndayarondera ni kuvuga renda yaronde sinde yaronke wimba naje sijewe umwana we rindira arejo ari hirya yejo ari no musi ndarondera amahera agenda tuzomujana kwa muganga sivyo ahanyi wicishije inzeye uri ngaha ahanyi ku mugoroba uza kuburi hajya mu kabari kwa cacura uri kurinwera umwana wiwanje gwaye ne nk'uyu mwana kumuntereye cyo ni yarira ndaza kumwonsa ndafise amabere nta mabere mfise gusa wewe nakubwiye ukuntu bimeze nuko wewe gumana umwana cengiye kuraba niwe basi ndaba ahantu ngurisha n'akantu na gatoya basi nkoteshe ntume ndabaswaye n'igitoki ceze ndagice hama jewe indenda kigurishe ndondere mu dufaranga inze kuvuza umwana je mwene ana ndagiye ukabona ku mugoroba umpenze urambona ndagiye uza gusiga uramurorera bagenda ndaje hanze kuyarondera karibu amajana nakubonye bonye icyo harije kwibarabara ejo no munsi ndavuga kadabu umuntu ahantu ata kijemba hanye yewe habaka bintu nimusanze muhazi ngaho turabonga hanye moncha make Jinsa niye ndubonga aha ndumwana gafu usasa ndumujo ndumva kumwe murabonga nshaka kubariza cyane none jine shaka umuntu yamfasha kugira ngo menye nyine kuri cyo bisigi cyo ndatanga ikintu bisigi cyo bagacimbira biragoye kivuga ivy'ibisigi imbere numvashe hata natwa gufasha yari mwene mumfasha ko kamaze kumenyana shaka mumfasha ariko ufite ibisigi no kuri numva cyo no gufasha kuko nanje mfise impungenge kuko papa wanje nawe yapfuye ariko arakurikirana ivy'amatongo sa ega ntuzobugiye mu bya data wawe uzobugiye mu byanje kandi polisi kuba nawe yasize yishwe n'ibisigo ndahubye cyane hatari nari nifuza umuntu nk'uyu ko nacaye cyane yari hafi ya data yaguteza ko umukuri kose yarapfuye pe hamaje nari ndahaciye nyene ngo ndabe aho utaha aho ugiye ko ndahabonye ni sawa ngira nzosubira ndahace ndakurabe nzogaruka sawa mesi nikuza muratuba hafi sawa mwebwe yego
kashi madam Yes. ubuzima nibwo bumbereye no munsi nibwo je nahisemo kubera bisi hama ikindi nacyo ndagushimiye mubyeyi wanje mwiza ndagushimiye ku mutima wawe urukundo unyeretse sinaziga yuko nabafise umuntu ashaka kunyumvira gutya Mucho. Reka kurira. Kandi tankete. Turahari ku bwawe Mucho. Kandi tuzokora ibishoboka byose. Fanya nguvu ukisikia tu simu yangu yo kuzibujumbura uzodeje akarere kose nzibana napanze. Okay, of course ibyo mushaka byose kuri jewe ubu ndabona karibize icyo muzontega cyose nzogikora ariko musenge kuko mfise agahinda ndarushe ndababaye. No, this is not serious issue. You know what? You are a big man. You're only man I want it to my life and to make the business. You know that? Kaka. Ujumbura nagukeneye. Ujumbura dukeneye abantu nk'aba. Aha ntiyakubereye. Ego uri muhira byaranse hariya ariko bavuga ati iyo ibize nabi urayibusha. Garuke Bujumbura. Wow. Meze neza. Ego je ndashima kwe. Ndakubona ndagukeneye. Bo bijya je nanje kukura. Ni sawa nizere ko ije nawe kinye byagenze neza. Bo je ndibaza duha akazi twizeye. Yeah. Kandi akazi kakwa gakoze neza kabisa nko kwizera. Twarakubisa ababaza kabisa. Mama. Mugenzi wawe ari ko mbona mutari kumwe. Bo mugenzi wanje ndibaza ntiyarakenewe hano. Ahubwo nanje je kuraba nje gutora kwa dufaranga kwa dusigaye. Okay, amafaranga singorane. Ahubwo ikibazo ni umugenzi wawe ari he ko nabahaye diri muri babiri nkabona uje urumwe bimeze gute? Mugenzi wanje yaromye. Kuko akazi waduhaye ni njyaho. Aha nanje ndiko ndaraba ukuntu uwo mutwe dufaranga twanje nanje mbashe kwiruka nkawe. Sishobora kuguha amafaranga mutari kumwe na mugenzi wawe ishashasha n'ikikunda. Nuko mbwiye. Ubona jambo namwe ndengeje kizo ze wimenya. Genda kizoba nzimenya nzarwa n'umuti. Mucho na mahoro. Oh. Bite byanyu? Turashima. Ko nahinda gukeneye none. Wow. Sabira kenewe cyane. Birihutirwa n'umwanya muto. Bashaka kubimbwira ngo. Oya. Kari? Makuru ya nyina. Meze neza. Hama ntibaze ko ndabafashe nabi ntabahaye karibu muzi. Ni kubera ari umuntu andindiri hariya. Ariko namahoro. Okay. Bimeze gute rero ikibazo cyawe? Jewe icyari kinzanye si kindi. Burya nanje kukubaza amakuru ya Mune. Mune? Yego. Yabaye iki? Ntabyo wari uzi. Mune nari ngiye kuraba ibigori mu murima ingene bimeze. Niho
niho nagenda mbona abahungu babiri bariko baramufata ku ngufu. Timune bamufashe ku ngufu. Burya niho naza nca ndiruka ndabibonye nca mpura na Iva. Ntabaza Iva nca ndabimubwira burya Iva ca turamanukana kurabo ukuntu yomufasha. Ibintu byaruse ngaho abantu batabihagurukiye ingorane. Turazi ko rafapasi bagomba kunyicira mu biti kandi abantu bariko barabikora n'abahungu batarenga babiri ariko abeshi bazotorega umuti. None mune byaci bigenda gute? None ari kwa muganga bimeze gute? Gusinza haherereye sinkinamubona. Byo byose tuza kuba yaramanutse nawe kuko naramurondeye ndamubura. Cimenye impamvu yagiye atansezeye ninasigaye ikibazo. Okay. Merci. Urakoze kwiyo nkuru mayi. Ndagereza kuvugana na Iva kuko na cyane ubu ndafise agatelefone hama ndaza kumenya kuri kose nzobabwira ameze. Sauze kumenyesha no kuri ndakeneye kumenya kuntu yoba amerewe. Kandi merci beaucoup. Gusa mukunde kwiga. Sawa rero turashobora kugenda nabo uyu muntu ndamucereze nawe. Imitagato yabaye myinshi mugire nawe nzimusigaye mujya Abire cyo ntaguma nkweguka mbari mutamwe ariko nawe kweri hamare nzi kano gacimbira ikiwacu ndakunda kugatembera habaye n'utuntu nayingiye kubaza ngaho kubijanye nyene n'amakuru ya mune habaye amakuru y'ibiki ni mumbe bishaje ubu ubaye ngaho uri umugenzi wa Mune utazi ibyamubaye. nene amakuru ndabariwe niho ndabimenya Amakuru mabi nkajya araba ku mugenzi wawe ntuyane. nibiye ko mutari ko murambwira ko mucajya no hino ni mumbarira Ubu uri ngaho utazi yuko Mune yabaye Mune bamufashe ku ngufu. Ubu wabaye ngaho nyine umugenzi wa Mune utazi ko ibintu nk'icyo cyamubaye. Mune bande gaye mumbwira ntibiramenyekana. hoya ivyo bintu sinovyemera mana turagora Burya ubu kintu gihari numva ngo ashanga umuhari umuhungu yamujanye Bujumbura. uyu Iva niko numva amwitwa. Iva hayo mazina kuri kano gacimbiri kwacu nayo Uyo muhungu yitwa Iva yari yajina avuye Bujumbura aje kuraba Muco n'inshuti yiwe. Je nyene no mugenzi wa Muco gusa atavye no muri kano gacimbiri kwacu uwo Iva ni umuhungu yaje avuye Bujumbura aje kuraba Muco. avi Bujumbura yaje naje kuraba Muco hama acagenda twivye mu mugenzi wiwe. urumva bari baziranye na Muco Ko bari bazinanye. kandi shaka Muco ega na Muco ntasa n'umuntu ha bosaga shaka gusa no kuri kumane ko ibyo bintu ntigeze ndabimenya Abagenzi bubu ndabona ni hatari. erega si kuvuga ngo ndi umugenzi wa Mune ngo ntazi ikintu nk'icyo cyamubayeho Mune niwe yakunda kumbwira utuntu twose tubera ino nene nk'uwumva nari kubimenya ndabikubwira nsigaye ntakiba muri ino site yacu kuko amakuru y'ino ngo sinyamenya n'ibyo no kupima sinabimenya Sawa je ndagiye. Reka dukomeze.
je nshaka rero umbwire kandi unyerure kwera nyimba mukomeye nyimba musara je mwaranyobeye ega muri abantu none aho uri kurabaza canke uri kurihanisha ni nka mune nko kumufata nka kurya muzi ko namwe muri abakobwa kumufatisha ku ngufu eske wewe uri mama wa mune cyane amashaka sawa debagura ndiko ndibuka ubu reka murashize ingani mufate aka gacimbiri k'iwacu mugashiremwo agakundi k'iwanyu k'ibikorwa bibi gusa reka ndanashavuye nanjye mwosanga mubingiriye uziko muri bikoko muri bisigo sinavuga ko muri n'ibikoko bisanzwe muri bisigo wahejeje ego nahejeje shabuye umva wagakokwenda uraboneze ko tutangana ndakwihanije n'undi munsi uzongere kuntegera mw'ibarabara nkukurambira ubwo burofu kubera iki mwuzuye inzigo n'ishari kubera iki mwuzura inzigo n'ishari ese ko wigize kabizi kagira inkuru ivyo bintu byo vyavyumvise hehe ni ngombwa umenye navyo muganda bizi yuko ari mwebwe mwari ndakwiyamye ndakwihanije nyamba twaramukoreye ikibiwe ntibikuraba ubu muravyemera none ungira iki ntamwanya afise wo guharira nawe icyo nakubwira jya ukora ineza ikagusanga imbere wakora inabi naho ikagukurikirana angene gasi inzigo yabo gusa